Nyob zoo na ib tsoom sawv daws na, hnub no ces nyob tsev xwb na, ces yuav nqa kuv tus qaib rau peb saib na. Yog tus leej twg nyiam qaib ces los saib tau na. Peb saib, tus no yog ib tug qaib Nyab Laj na, plaub zoo nkauj kawg kiag na, muab rau peb saib na. Tus ntau kawg kiag li, tab sis tab tom plis na, ces tsis tau tuaj ntev na. Yog thaum plis tas ces cov tw no kuj ntev kawg na, yog tid na, ces loj zoo nkauj heev na, tab kuj plis tsis tau tas. Plaub loj zoo nkauj, plaub tuaj heev tus qaib na. Muab xav tawm rau peb saib, kav taw yog yam qaib kav taw zoo nkauj na. Cov qaib no ces kav taw tawv tiag tiag na, tej no lawv zoo nkauj zoo nkauj tawv li tawv xwb na. Kav taw qhuav zoo nkauj kawg, kav taw ces tsis hais li na. Saib tau hauv qab zoo li no na, saib tau hauv ntej na, peb saib. Kav taw qhuav zoo nkauj kawg kiag cov qaib no. Ho txha los yeej zoo kawg na, txha loj kawg. Kaus los kuj zoo nkauj kawg na, lub ib kuj zoo nkauj kawg thiab. Tus no ces, tus qaib no thaum plaub ib ces ntaus zoo kawg kiag na. Plaub ob no ces kuj tsis tau tso, rau qhov tias nws plis plaub kuj tsis tau txhij tiag tiag ces kuj tsis tau tso na. Tab sis plaub ob ces ntsia lub xaus ces nws kuj loj na. Thaum plaub ib ces yog peb lus na, tsam no twb muaj li peb lus ob los peb lus plaub ntawd na ces kuj loj rog, lub tsev rog heev na. Tab sis txha ces zoo nkauj kawg na. Ces kuv tseem mus yuav ib tug qaib nplog, qaib phab mab los muab tso rau tus no na. Qaib no ntaus zoo heev na. Nws ntaus, qaib no nws ntaus, nws nyiam ntaus qab pub tsais xwb. Nws nthos saum caj qwb no, nws nthos caj qwb no nws ntaus qab pub tsais xwb. Tus qaib no, tus qaib no thaum qaib plaub ib ntaus qhov no xwb, nws nthos caj qwb no, nthos caj qwb no nkaus xwb tus qaib no, tsis nthos qhov twg li, nthos caj qwb no nkaus xwb na. Tus poj los ces twb yog tus dub dub ntawd na. Tus dub dub no ntag, tus poj qaib phab mab, tus dub dub los no, coj los tsuam tus dub no, tiam sis tus poj ntawd me me qaib xwb na, tus poj ntawd ob lus xwb. Coj los tsuam tus no kom thiaj laib cov me nyuam tsis tshua loj loj na. Ces leej twg nyiam ces los saib tau na. Qaib zoo nkauj ces kuj kawg li no xwb na. Nej tsis nyiam kuj tsis ua cas, nyiam ces los saib tau na. Kav taw qaib los yeej zoo nkauj kawg li, kav taw. Tab sis tus qaib no yog tias qaib Thaib mas kav taw kuj ntev na, qaib Nyab Laj ces kav taw taj taj ces nyuam qhuav li no xwb. Qaib plaub ob los na, ib xyoos tawm no lawm, plaub tsis zoo nkauj tsis hais li lawm. Zoo nkauj kawg. Leej twg nyiam ces nug kuv saib tau na. Ho nyiam ces nug me nyuam tau na. Sij hawm no kuv kuj tseem tso ib co me nyuam me me thiab na. Yog no mus txog 30 ces yog nyiam yuav coj mus yug ces kuj laib na. Leej twg nyiam ces koom kuv los.